Hey smart people, welcome back to Insight, Sharing is Fun. He's one of the best scientific minds we have today. Oke, smart people, Insight ba edisaun ohin loron nian, ami sei partilla informasaun kona-ba joven timoroan ida ne'ebé maka talentu, potensiál tebes iha área múzika. So, imi hotu kurioza, ita akompaña lai nia perfil badak tuirmai. Smart people, ho naran kompletu, Kai Limak Tiago José Marques, prefere liu ema bolu ho naran Kai Limak. Moris iha sidade Dili, no boot iha Lisboa. No Kai Limak mós hanesan ajente kulturál, múziku, kompozitór, produtór no profesór múzika. Iha área estudu lisensiatura nian, kontinua iha Universidade Nova Lisboa, iha Portugal, iha Fakuldade Siénsia Sosiál no Umanu, kona-ba estudu Siénsia Muzikál no Etnomuzikolojia, no mós hetan estudu komparativu kona-ba área múzika iha nasaun United Kingdom, Áustria no Portugal, iha tinan 2012 to'o 2015. No iha área servisu nian, kuaze hala'o servisu iha nasaun avansadu sira, hanesan Portugal, Áustria no United Kingdom. No mós hala'o servisu iha Timor-Leste, espesífiku ba área múzika nian, hanesan koordenadór formasaun muzikál iha projetu Marimba, ne'ebé implementa husi Naves Arts. Kolaboradór Arte Empreender iha Asosiasaun Arte i Empreendedorizmu iha Timor-Leste no esteriór. No mós, daudaun ne'e sai hanesan fundadór ba projetu Beala Fonia. Oke, smart people, marka ona prezensa iha VIP GMN, maun Kai Limak. So, mai diretamente ita kumprimenta maun. Olá, maun, di'ak ka lae? Di'ak, di'ak. Benvindu ba programa GMN. Ya, obrigadu. Tuirmai ha'u hakarak maun sharing mai ha'u, no mós ba iha smart people sira. Maun hetan inspirasaun husi sé, karik hetan background família ruma, ou iha ambiente ruma, hodi maun hakarak aprende iha múzika? Sin, sin. Ya, kona-ba ida-ne'e, inspirasaun mai husi ha'u-nia maun, Nick Finger, ha'u-nia maun boot mós, hanesan musisi ne'ebé senior, iha tempu mak nia ho maun Paulo sira, ho maun Manu sira, ya, né? Depois, iha tempu ne'ebá, iha 96, ha'u mós ki'ik, ami muda tiha ba Portugal. Entaun, desde ami ki'ik ne'e, nia hatoman, ami toka. Ya, ne'ebé, hanesan inspirasaun boot ne'e, mas, ya, depois, komesa boot uitoan, komesa ransu ne'e. Depois, ne'e kan, tama eskola uitoan, kona-ba múzika ne'e. Ne'ebé inspirasaun ne'e mais, sin. Saida maka halo maun deside katak, oh, ha'u-nia estudu kontinua ho área múzika? Atu hatene nia razaun. No mós, maun estudu ne'e foka ba múzika ne'e espesífiku liu ba saida? Oke. Ya, hanesan ita-nia kontestu sosiokulturál, eh? Hanesan Timor ne'e kan, hanesan área sira kona-ba múzika ne'e kan seidauk iha hanesan afirmasaun. Oke. Ne'ebé hanesan inan-aman kan dala barak, sira insentiva liu ita hanesan aprende buat sira hanesan medisina, direitu. Ne'ebé hanesan buat sira hanesan área artístika ne'e seidauk iha afirmasaun iha sosiedade. Maibé, hanesan, nia pontu importante ne'e maka hanesan passion, ne'e? Passion. Depois ho influénsia ne'ebé hanesan husi maun, ne'e? Entaun, naturalmente, buat ne'e, ita komesa ransu ema mós, ita buka ema mós nia ambiente ne'e. Entaun, komesa aprende toka, halo banda, toka eskola, sira, ho kolega sira. Depois komesa boot, entaun sira diresiona ita ba Mas aprende tuir be, mas kursu formál ne'e to. Duni iha formasaun eskola ba be aprende gitarra husi inísiu, iha komponente sira prátiku, teóriku. Depois komesa boot, mas formasaun, ha'u-nia background ne'e iha musical science. Ne'ebé siénsia muzikais ne'e halai liu ba peskiza, investigasaun. Depois, mas iha área ne'e bolu halo diskursu ba múzika nian. Ne'ebé, mas nia área ne'ebé akadémika uitoan. Ne'ebé nia envolve estudu ba múzika ne'e, nu'udar objetu ne'ebé mak nia importánsia iha komunidade ne'e saida. Nia aspetu antropolójiku, sosiolójiku, filozófiku, saida mak múzika i em konkretu ne'e, husi siénsia nia matan ne'e, saida mak múzika. Ne'ebé modu jerál, área ne'e halai liu ba. Oh, sin. Sabe dehan katak maun, razaun hakarak kontinua estudu iha múzika tanba ida mós maun nia paixaun rasik. Sin. Oke. Ya. Smart people, hanesan ohin ita akompaña ona perfil badak husi maun Kaique Lima nian. Iha ne'ebá mós hatudu katak maun hetan esperiénsia barak mós iha nasaun ne'ebé avansadu loos kala aprende múzika. Iha United Kingdom, iha Portugal, i no mós iha Áustria. Sin, sin. Maun bele fahe hela mai ami esperiénsia múzika ne'ebé maka maun aprende iha nasaun sira ne'ebá. I no mós maun observa indústria múzika iha nasaun sira ne'ebá la'o oinsá karik? Ya, hanesan kualkér país iha nia problemas. Ne'ebé tuir ida-idak nia patamar ho nivel to. Se iha país, hanesan ita-nia esperiénsia iha Portugal, formasaun ida mak halai ba formasaun jazzístika. Ne'ebé iha ne'ebá fali kona-ba formasaun múzika ne'e iha de'it komponente rua. Ida mak múzika klásika, classical music, depois ida maka jazz. Ne'ebé estudu formál ne'e, mas plataforma sira mak oferese. Ne'ebé ita halo estudu iha aspetu teóriku, prátiku, hodi dezenvolve ita-nia instrumentu. Entaun iha ne'ebá, mas husi estudu sira ne'e mak fó oportunidade hodi ita partisipa konkursu sira hanesan jazz nian, se bá halai liu ba estudu iha ne'ebá. Entaun ema aprende terus ne'ebá, depois nia sei espalla fali ba hanesan Zed Roseli. Ne'ebé maioria ema sira formadu iha ne'ebá ne'e, sira-nia estudu ne'e sempre iha múzika klásika ou halai ba jazz ne'e. Depois mak tuir fali nia gostu nia dezenvolve. Ne'ebé husi prosesu ne'e ita hetan, ha'u rasik oportunidade ba partisipa iha konkursu ida naran Festa Nacional do Jazz. Ne'e sira halibur sirkuitu tomak ne'ebé, mas ita bele dehan fatin ne'ebé mak Champions League to. Ne'ebé sé mak tama ne'ebá sira tau matan ne'ebá. Se ida-ne'e nia kualidade di'ak, nia performance di'ak, entaun sira marka hela ita. Depois sé mak partisipa ne'e, entaun ninia sirkuitu ne'e komesa. Oke. Entaun liuhusi ida-ne'e mak ita komesa tama iha sira-nia sirkuitu, merkadu, hanesan freelancer, depois session player. Ne'ebé kada banda ke sira halo konvite ba ita hodi partisipa, ou dala ruma halo gravasaun ba sira-nia múzika, toka sira festivál, sira halo tour. Entaun, husi ne'e ita komesa loke dalan ba rai seluk ita bá halo tour. Ne'ebé iha oportunidade, depois kontinua halo be kursu intensivu sira iha UK. Ya, ne'ebé ha'u tinan tolu iha ne'ebá. Inklui Oxford ho London hotu. Depois mak husi Oxford bá fali Áustria. Ya. Ne'ebé Áustria foufoun iha Viena uluk. Ne'e halai liu ba estudu bolu halo múzika kontemporánea, ya. Ne'e ita koko lian ho ACSL. Bele halo múzika ida-ne'e ka lae. Depois bá fali sidade naran Graz. Ne'e segunda maior sidade Áustria. Ne'ebé esperiénsia barak uitoan iha Portugal, depois muda ba UK, ikus mai Áustria. peste raiz. Oke, kapás loos. Hanesan maun konta ona esperiénsia no husi indústria husi nasaun ne'ebé avansadu, hariku ona maun nia koñesimentu loos ka lae. I no mós maun hanesan mós peritu ida, maun bele fó definisaun múzika ne'e ba iha smart people sira. I maun, oinsá mak ita kria múzika ne'e bele la'o arte? Ok. Mas por tradisaun, wainhira ita hanoin kona-ba múzika ne'e iha kategoria rua. Latin bolu ars et scientia. Ne'ebé sira liafuan dehan, ars sine scientia nihil est. Ne'e signifika arte ne'ebé mak la iha siénsia, mamuk. Ya. Ne'ebé wainhira ita ko'alia kona-ba múzika ne'e, tuir área siénsias muzikais, perguntas boot ne'e, saida mak múzika, to? Agora, ne'e buat kompleksu, maibé ita bele simplifika de'it. Wainhira ita hanoin kona-ba múzika ne'e, la'ós jéneru, maibé lian. Maibé lian ita oinsá ne'e. Tanba sé mós lian, to? Kareta, manu sira mós lian. Maibé tuir definisaun ne'e múzika lian ne'ebé mak organizadu husi ema ho konseitu. Konseitu ne'e nia elementu báziku maka ritmu, melodia ho armonia. Ne'ebé depois, aleinde lian ne'e, nia relasaun ho sosiolojia ho antropolojia ho. Ne'ebé, wainhira ita ko'alia kona-ba múzika ne'e, mas ne'ebé mak ita koñese ne'e, hanesan instrumentu hanesan gitarra, pianu, ne'e. Ne'e nia harii konseitu sira ne'ebé mak foufoun husi Pitágoras duni. Ne'e mak estudu ba Stalin, ya. Stalin ida, depois fahe ba rua, nia halo octave ida. Depois octave ne'e nia fahe tan ba, ne'e sai ba haat, depois haat sai ba rua. Depois ne'e monta eskala. Ne'ebé totál notas ne'ebé mak kompoin eskala ne'e 12 notas, ya, notas 12. Depois, ya, 12 ne'e, ya, tun ba hitu, diatonic scale, do, ré, mi, fá, sol, lá, si. Depois, ya, tun ba lima, mak pentatonic ne'e. Depois, ya, tun ba tolu, mak triads. Ne'e mak main tónika, terseira ho kinta. Entaun, konseitu ne'e bele harii hanesan organiza lian ba múzika. Ne'ebé, wainhira ita ko'alia kona-ba lian, ita ko'alia uluk ba akústika, entaun fízika, hanesan kada frekuénsia ne'e, nia fenómenu lian ne'e, ne'e kan hanesan masa uluk, depois ba iha oksijéniu hodi halo friksaun, entaun fenómenu akontese. Entaun, husi deskoberta be buat sira mak dezenvolve konseitu sira ne'e ba atu iha instrumentu sira ne'e. Ne'ebé múzika ne'ebé ita koñese, kuandu ita toman ne'e, ne'e ninia frekuénsia ne'e 440, ne'e, hertz, ne'ebé hanesan standar mak ne'e to, ne'e mak A ne'e. Depois, nia hatuur fali husi 100 mai mai, 110, 110 mais 110, sai ba 220. 220 mais 110, hira? 300, foin nia sa'e ne'e to'o 440. Entaun, se fahe fila fali, hodi organiza ba instrumentu. Ne'e mak iha keyboard sira-ne'e mutin, is metan lima. Entaun, hitu aumenta be haat, no lima nia sai ba 12. Entaun, ne'e iha relasaun ho ita-nia be tinan to, siklu be 365 dias ne'e, iha tinan ida iha fulan 12. Depois, konseitu sira akordes ne'ebé ita toka ne'e, iha relasaun ho igreja hotu. Ne'e mak Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, forma tónika, terseira, kinta. Ne'ebé, iha buat barak ita bele esplora, mas tempu la permite. Maibé, modu jerál, ya, elementu sira báziku ne'e ita bele hanoin i komprende saida mak múzika ne'e, ya, harii buat sira. Oke, smart people, ita akompaña lai publisidade tuirmai. Insight sharing is fun. Oke, Oke, maun, iha segmentu segundu nian, ha'u hakarak maun partilla informasaun mai ami ou sharing hela liu ba maun nia karreira. Husi segmentu primeiru maun esplika lubuk kona-ba hanesan múzikus, indústria múzika sira, kona-ba artista sira. I no mós iha nasaun Timor-Leste ne'e, produtu saida maka maun prodús ona? Oke. Bele hatene took maun obra sira ne'e. Ya, hanesan kona-ba ida-ne'e ha'u iha interese liu atu esplora ita-nia patrimóniu muzikál. Oke, ne'e mak saida, maun? Ya, buat sira husi ita-nia bisa fala, husi ema maka'as. Ema bidu, ema dahur. Oh, ita-nia kultura. Sin. Entaun, husi ne'ebá koko halibur fali projetu naran Biala Funia. Biala mais ita-nia, ora Funia kan lian to. Oh. Ne'e lian husi Biala sira. Biala. Funia. Entaun, husi ne'ebá sistematiza fali orkestra ida. Naran Orkestra Biala. Ne'e ita halibur instrumentu sira Lakado, Bapadok, ne'e. Depois dezenvolve fali projetu ida naran Lafalian. Ne'e Lafaek nia lian. Wow. Entaun, instrumentu ne'e nia hatuur ba iha Lafaek nia isin. Ne'ebé nia talin 13 hodi reprezenta ita-nia munisípiu. Munisípiu ne'e. Agora, nia ne'e sei ensaiu ida ba konseitu hanesan unidade nasionál. Ya, ne'ebé depois dialoga fali ho ita-nia istória, ita-nia antropolojia, sabe? Hanesan mitus Lafaek nian transforma ba Ilha Timor, ita halo hanesan be artistic statement ida, liuhusi be múzika, entaun ita koko hanesan elabora ensaiu ba buat sira hanesan unidade nasionál, sentidu hanesan unidade ba komunidade nian, ne'ebé projetu Biala Funia ne'e mak ne'e, mas ami-nia projetu ne'e nia presiza tinan barak. Ne'ebé ita halo eksperimentu ida-idak, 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 ida-idak. Ne'ebé to'o agora nia atinje ona 70%. Orkestra sira-ne'e, nia kasar ne'e iha ona. Agora restu ne'e halai liu ba formasaun. Forma liu ba ema ne'ebé iha interese para dezenvolve nia estudu iha múzika, entaun elabora dala barak hanesan workshop, i dala ruma ema halo konvite, husi liuliu iha ne'e, iha União Europeia mak sira liuhusi nia programa naran Pro-Cultura. Ne'e entaun sira halo formasaun grátis ba joven sira. Entaun sira koordena hodi halo ida-ne'e. Entaun, mas em termos ninia be, ha'u-nia pesoál, nia target ne'e halai liu ba buat sira investigasaun, eksperimentu, formasaun. Ne'ebé ladún mosu iha, ya. Ne'e kan ha'u sente halai liu ba ema seluk, mas karik nia interese liu ba. Mas hanesan pesoál kan, hanesan koko atu estimula liu hanesan be buat sira hanesan investigasaun ho estrutura sira-ne'e propriamente hanesan be showcase. Ya. Pasti dala ruma iha konvite balu, festivál balu, sira bolu de'it ba. Mas toka, ne'e. Ne'e, la taka dalan, maibé foku importante ne'e ba liu aspettu sira ne'e. Wow, apresia tebes maun. Ami ho Smart People sei hein de'it maun nia projetu ne'e. Oke, teknikamente iha nasaun Timor maun, depois maun toka ona jazz, iha ona favoritu barak husi Timor ka lae? Iha, iha, hanesan liuliu joven sira. Mas antes ne'e kan, ema seluk mós toka nanis, mas tanba ne'e nia mosu antes tan. Tenke moris mai kan iha. Iha hanesan familiár. Só ke, mas nia ne'e maioria jéneru ne'ebé mak ema múziku liu propriamente ba públiku. Tanba ninia be kompleksidade hanesan téknika, nia be konseitu hanesan akordes barak, ne'e kan ema múziku nia interese liu hakarak rona buat sira-ne'e, propriamente públiku. Ne'ebé iha Timor mós tendénsia ne'e ba liu ema. Ne'ebé iha Estados Unidos sira bolu be musicians music to. Ne'ebé jazz. Ya, entaun, se ema múziku nia rona liu. Para nia bele esplora sobre téknikas hanesan ritmu, armonia, improvizasaun. Ne'ebé hanesan inklui hip hop sira-ne'e mós, ya, sira barak kan sira foti fali Blue Records. gravasaun ne'ebé ke imi halo ona to'o kona-ba tema hanesan Miles Davis, ne'e. Depois sira halo fali sampling, ne'e. Entaun sira tau, ne'e, depois koloka beat iha leten. Depois nia komesa rap. Entaun, iha TV Estados Unidos, mas gravasaun ne'e sira aproveita fali hodi halo hanesan R&B, hip hop, até K-pop mós uza ida-ne'e. K-pop mós uza, ya. Sira empresta chord sira-nia naran. Ne'ebé, mas dezafiu ida mós ba ita bele inkorpora fali buat ne'e ba, normalmente nia jéneru sira populár ne'e, tebetebes, ne'e, karik ita halo to'o hanesan tebetebes, inklui fali armonia iha laran. Ne'ebé, wainhira ko'alia armonia kan iha notas tolu de'it. Do, re, ra, agora uza iha metin do, re, re, ra. Seven iha laran. Nia mak halo diferensa hodi tantu ba maiór, menór, ba restu ne'e, ya, kestaun ita esplora de'it. Ok, smart people, nafatin de'it iha kanál GMA, liuhusi publisidade tuirmai. Insight, sharing is fun. Ok, tuirmai, smart people, akompaña Fast Game ho maun Kaique Lima. Normalmente, iha Fast Game, maun tenke ser resposta perguntas ho 10 segundos. Oh. Are you ready? Yeah, kind of. Ok. Ok, perguntas primeiru, hakarak sai tokadór ou kantadór? Tokadór. Tanbasá? Assim, eu gosto de tocar liu duké kanta. Ah, ok. Perguntas daruak, prefere hili liu jazz ou rock? Difisil loos. Tanba? Ya, tanba gosta rua loos. Ok. Tapi, ya, jazz. Jazz, ya. Ok. I terseiru liu, maun bele prefere liafuan tolu kona-ba susesu? Ok. Consistency, hardworking, focus. Ok. Maun, ita haree ba ita-nia realidade nasaun Timor-Leste, oinsá maun nia perspetiva kona-ba múzikus? I no mós, oinsá Timor-Leste futuru ne'e sai múziku oinsá karik? Husi tinan ida-ne'e ba oin. Ya, ya. Ya, ya, ida-ne'e ha'u ko'alia ho baze ba iha téknika liu, ya, siénsias muzikais nian. Talentu barak, ya, maibé ita-nia dezafiu boot mak estrutura sira-ne'e. Oh, so kondisoens, ya. Ko'alia ona. Ezatamente. Atu ita bele halo profisionalizasaun ba rekursu umanu sira-ne'e. Agora, país sira estruturadu liu, sira rekursu umanu sira-ne'e ho talentu, kriatividade ne'e kan, sira diresiona liu ba estudu formál, entaun. Tema ne'e, komesa atende saida mak how the market works and how the industry works. Ne'ebé, ohin loron ne'e, dalan ida ne'ebé mak alternativa, maibé iha balu kan bele hetan alternativa seluk hanesan bele kolabora ho país seluk tanba maka sira-nia market ne'e establish uitoan ona. Ya. Ne'ebé ita-nia vantajen barak loos, iha país sira, komunidade liuhusi língua portugés nian, inglés mós, iha Austrália, depois ASEAN. Ne'ebé depende ba ita esplora ida-ne'e, maibé presiza servisu maka'as tanba indústria ne'e la'ós buat fasil, ya, ezijénsia barak. Ne'ebé ohin loron presiza iha, tenke halo divulgasaun ba nia traballu, depois sound ne'ebé iha ne'e sufisiente para plataforma sira simu para lá. Depois, bele uza mós rekursu ba be AI, ya, artificial intelligence hodi halo múzika, depois tanba bazeia hanesan mainstream ne'e kan importante liu ema have fun. Ya, ne'ebé karik balu produtór balu iha vantajen barak. Ne'ebé talentu ne'e sente iha barak kriatividade. Agora presiza design polítikas públikas. Ita presiza liuliu infraestrutura. Ya, tanba ita seidauk iha auditóriu, seidauk iha arena sira-ne'e. Ne'ebé festivais ne'e dala barak ita halai liu ba CCD, Porto Dili ho Tasi Tolu to. Ya. Maibé Fatin ne'ebé nia design ba buat sira espetákulu nian, kultura, inklui múzika, ne'e kan. Iha auditóriu, mas ida mak iha Muzeu Rezisténsia ne'e. Mas nia la'ós design ba múzika entaun. Ya. Design ba konferénsia, depois ida iha Fundasaun Oriente, ne'e mós nia la'ós design ba be múzika. Agora ita presiza ida para design loloos ba be konsertu sira-ne'e, ne'ebé presiza halo investimentu barak iha infraestrutura, setór privadu mós presiza, mós investe mós. Investe, ya, labele hein iha setór públiku. Ne'ebé, ya, dala ruma komu sei foun hela be, entaun, mas depende ida-nia prioridade, to. Maibé panorama jerál, talentu, kriatividade barak, presiza mak estrutura ho kondisoens, i ita la iha kódigu autorál, ba copyright, sira eziste ona em termos de, lei. Ya, mas sira iha mekanizmu ona konkretu hodi bele estabelese sosiedade autores ne'e la iha. Entaun sé mak halo obra nia, sé mak halo, ne'ebé nia sai virál loos iha drama barak iha Facebook, ou coisa, ne'e tanba la iha mekanizmu ida konkretu. Lei ne'e iha ona, maibé presiza iha tan dekretu balu hodi espesifika dehan ó iha aspetu saida mak bele, ne'e mós problema, ne'e? Entaun, kona-ba komersializasaun, ne'e sai problema ona. Tanba sé mak atu reklama dehan ida-ne'e sé nian. Agora se lei la, depois la iha sistema ida para regula atu buat. Ne'e mós dezafiu ida ita presiza rezolve. Ok, atu termina dada lia ba iha edisaun nian, maun bele fó hela quotes motivasaun ba ita-nia smart people sira ne'ebé maka iha paixaun kona-ba múzika. La barak, ha'u sente mensajen ne'e mak ha'u hakarak husi ne'e ita ko'alia ho fuan ne'e. Saida de'it mak ita halo, hanesan ita presiza iha sentidu misaun ba ita-nia komunidade. Ya, signifika entaun, karik ita iha sobre esperiénsia uitoan, ou la barak, ou ita presiza iha sentidu misaun hodi kontribui ba bem koletivu, ne'ebé liuhusi maneira saida de'it, ita bele ba esperiénsia, através ba sé mak iha interese hakarak la'o ba oin karik. Ne'ebé kona-ba iha múzika mós, sira ne'ebé iha know-how uitoan kona-ba prátika múzika nian, bele sharing, para know-how sira-ne'e nia bele kontribui ba be ita-nia lala'ok ba be dezenvolvimentu ne'e. Tanba nia kestaun loos ne'e, wainhira ita ko'alia kona-ba dezenvolvimentu ne'e, dezenvolvimentu ne'e integradu. Ya, signifika la'ós iha setór ida de'it. Maibé setór hotu presiza iha servisu ou koordenasaun hotu. Ne'ebé primeiru mak konsiénsia ida katak sai ajente ne'ebé ba mudansa. So if you wanna change in the world, be the change, man. Yeah? Yeah. Ok, obrigadu barak ba disponibilidade. Ok, smart people, ida-ne'e mak edisaun ohin loron nian kona-ba área múzika. Espera katak bele fó motivasaun ba maluk hirak ne'ebé maka iha paixaun kona-ba área múzika. Ikus liu ha'u Mitri Martins, no ekipa tomak hato'o agradese wa'in, irmaun. Adeus. Obrigadu.